is Cherub Online. Thank you for coming to another Persona 5 video. Boom. I kind of forget where we were last at. I think we were supposed to re-enter the palace, but we're waiting till the last day, so we're talking to people. Let's get it up with Anne. I actually should have been hanging out with her more too. Oh wait, I should buy some first. I should buy some first, like the perfume, if a gift thing comes up. Okay, I already did buy some, so I could give her some. Cool. Yeah, sure, you can go for it. Sure. I never thought about it that way. Think you have a Oh, and look at that.
に帰ろっか。ああ、帰ったか。Party leader shows some serious impressions. Oh, I do need to talk to that politician. The child in party got a lot of people in that one party leader. But right now, there isn't anyone better. Guess you can't blame him for hoping. Ima hima ka?ありがとうね。ありがとうね。いや。はいはい、静かに。I should have something to read. No. Yes. Whoops. I need to buy more books.Gonna make some of those, maybe some lockpicks, and then I'm gonna make some lockpicks, and maybe a small one, or another one that thing.どうする?Nobody notices me just making all this stuff. Oi! Just sitting here fucking around. He's got like screwdrivers on his desk.
Am I completely okay? So I just need my guts up. Oh, I know what I could do. And I need to also talk to her. I do need to talk to her. Okay. All right. Ja, ikka. Two more days. I kind of want to redo this now. I mean, another time, but... Okay, cool. Going to check on my plan first. I know who I'm gonna choose. It's gonna have to be... Without grasping it, the real question to me.
ありがとう。どうも。Oh no, fuck, why did I choose this choice? I picked the wrong choice too. Wow, that's crazy. Terrible.
possible, I won't have a book to read. I feel like people like that character though. Please open your textbooks. Today we're going to be learning about trigonometry. This is literally like what I was taking in school. Oh, no wait, no it's not. I was in pre-cal. Do you know the name for this graph? Your hint is snap. Oh my god, a scar graph would be funny. これだ。その通りです。Oh, so Devil's Curve is an R1.先輩、お話ししたいことがあって、お昼ご一緒させてもらえませんか？ありがとうございます。じゃあ屋上で。寒くなってきましたね。すみません、人前だと話しにくいことなので。先輩はまだ怪盗団を続けるんですか？最近怪盗団についていい噂を聞かないです。あれだけ応援してたくせに、先輩たちのこと何も知らないくせに、今は怪盗団を悪く言う人ばかりじゃないですか。怪盗団に入らなかった私が言うことじゃないですけど、こんな手のひら返しあんまりです。私がされたことと一緒ですよ。それでもですか、先輩は。終わって、まだやることがあるんですね。まあな。けど心配すんな。我が輩率いる怪盗団が負けるなんてことは万に一つもない。わかりました。なら止めません。ただ一つだけ約束をしてもらえませんか？やるべきことが全部終わったら一緒にどこかへ出かけてほしいんです。はい、約束です。今から楽しみにしてます。だから
必ず無事でいてください。あ、体さばきを教えるって約束、あれは引き続き協力しますから。明日はちょっと急ですよね。明後日とかはどうです？明後日は。さあ、そうなんですね。まだ食べてないのに。ほら、先輩も食べないと。腹が減っては戦はできるですよ。わかるかしら。ちょっと、be worth if it's better. Yeah. Did make him promise. I didn't make one promise. I didn't make one promise. I don't know what he would want. Fitting for his age. Someone was telling me to buy something. I don't know. What's the enemy money love for? I don't know, he wouldn't like that. Sweets, probably. Yeah, sure. Let's try that out.
てと。Tomorrow's the day. I should check my stuff. What would I not mean? Everybody's like level 50. Curry spaghetti sounds interesting. Don't underestimate how hard I'm willing to fight. Respect. What? Long do you have massive debt? I heard you failed in your most recent business venture. You buffoon. Nah, let me stop. How do you think the court will respond if you do that way? Ooh. God damn it. This is all your fault, you bitch. You cursed little wow, bro. To a little girl. Oh! This is a song called Sue. Wow. So we got a... That's exactly what happened the first time. It really does be like that. Looks like that really does happen.
入るか。Changing part. Yes. Alright.I'm strong enough by myself. If we can go like right now. Feel so sick. There's so many things I wanted to talk about with them.やあ、おはよう。突然で悪いけど、今日のお昼時間もらえないかな。よかった。最後にちょっと話したいことがあってね。僕のカウンセラーとしての赴任期間も今日までだから寂しくなるよ。朝礼でお別れの挨拶はするけど、それとは別で君と話したいんだ。せっかくだし、お昼は僕が用意しておくよ。とっておきのやつだから楽しみにしてて。それじゃあ後で。丸木先生行っちゃうんだ。もう半年か。早いよな。丸木先生から一言をいただきたいと思います。では先生、It's also been a half year since I played this game. Almost. I started in December. Minasan, ohayou gozaimasu. Kyoto sensei kara o hanashi itadaita youni, honjitsu de boku no ninki wa owari desu. Kono hantoshikan, counselor toshite samazama na nayami ni furete kimashita. Koi no nayami kara benkyou kankei, boku to onaji.お金の悩みの人もいましたね。そんなみんなに僕から最後のカウンセリングです。辛かったら逃げてください。目の前にある理不尽な現実が全てだって思わないでほしい。要するに悩みがあっても思い詰めすぎない方がいいってことです。せっかく生まれてきたんだ。どうせなら毎日幸せに過ごす方がいい。そんなみんなの幸せを僕はこれからも応援しています。うまくはいかないね。以上です。半年間ありがとうございました。元気でね。しようと思ったけれど、少し時間を置いた方が良さそうね。うん、私たちが入れる隙なさそうだしね。来てもらって悪いね。囚人で食べる最後のお昼ってことで最高のご飯を用意したよ。この天丼、こっち勤務になってからずっと気になってたお店のなんだ。お値段的に見送ってたけど、今日は特別。しかも上天丼だ。お礼を言うのはこっちだよ。さ、早速食べよう。おお、
食欲をそそられるね。何も見えないけど。奮発してよかった。やっぱり高いものはうまいよ。この幸福感にずっと浸っていたいね。さて、食事も済んだし本題に入ろっか。まずは報告から。論文完成したよ。前にも言ったけど君のおかげだよ。本当に君との経験や君の言葉がなかったらこの論文は完成していなかった。改めてお礼を言わせてほしい。囚人の生徒としての君と怪盗としての君にもね。隠さなくていいよ。そこに置いてある論文のタイトル見てくれるかい？実は怪盗団による怪心行為は認知科学に通じるものがあってさ、世間一般に認知されている現実とは別に存在する対象者個人の現実に侵入してその世界に対して何らかのアクセスを行うことで対象者の認知に変更を加える手法。それが君たちの行っている怪心なんじゃないかと思ってるんだよ。認知科学については心血を注いでずっと研究してきたからね。もう少し白状すると、今年の4月、ちょうどこの学校の校長に呼ばれカウンセリングについての話をしに来た時のことだけど、実は僕、君たちがさっき言った個人の現実から出てくる瞬間を目撃してしまったんだよ。囚人学園の路地裏に君たちが突然現れてね。坂本君と高牧さんも一緒だったかな。彼女ひどくぐったりしてたようだったけど。ありがとう。そしてその後に起きた鴨志田先生の会心だ。おまけに君たちは鴨志田先生と深い因縁があったと聞いてね。その時点で半ば確信したよ。鴨志田先生の会心は君たちによって行われたものだろうってね。実はね、僕は学生時代からずっと認知科学の研究を続けてきた。個人の認知に干渉することで苦痛や絶望に苛まれた人たちの心を救うことを試みてたんだ。でも訳あってその研究が認められることはなかった。僕は研究を諦められないまま自分の仮説の正しさを立証する方法を追い求め続けてた。そんな中でちょうど出会ったのが君たち心の怪盗団だったってわけさ。心が踊ったよ。君たちさえいれば僕の研究を完成させることができるかもしれない。そう思って僕は君たちに近づいたんだ。今まで黙っていたのは変に警戒されないようにって思ったからかな。これで全部かな。僕を軽蔑するかい？取引か。そう言ってくれるとありがたいよ。ちなみに僕としてもこのことは誰にも言うつもりはないから。信じられないようなら今ここで僕を改心してくれても構わないけど、君のおかげで僕はようやく自分のなすべきことが分かった。今ある現実に抗う。この研究でもっと世の中を良くしてみせるよ。怪盗団の言う世直しとは少し種類が違うものかもしれないけどね。君はいつだってまっすぐで自分の中の正義を見失わない。そんな君と出会えて
本当に良かったと思ってる。今生の別れってわけじゃないけど、今まで本当にありがとう。本当にありがとう。我は汝、汝は我。汝ここに千切を血盟の絆へと転生せしめたり。絆は反逆の翼となりて魂の首輝きを打ち破らん。今こそ汝、古文館の究極なる秘王に目覚めたり。巨人の力を汝に与え。僕は僕の信じた道を行く。いつたとえ望まれてないおせっかいだとしてもね。おっと、時間切れみたいだ。またどこかで会えるよね。だね。あのさ、いや、お互いまたね。Part of me feels like he also might be a villain. Still, wow. マスターが貸し切りだって。コーヒーとかもおかわり自由だよ。って普段からガラガラじゃね。そうだぞ。隠れ家的名予告状どこに出すって話だよね。でもこれだけ騒がれてるといたずらって思われない？僕がサエさんのデスクの上に置くのは顔パスで行けるし。やめた方がいいぜ。お前しか入れないルートじゃ足がつく。私がやるよ。家に届いたってことにする。確実で一番リスクが低い方法。何を聞かれても知らないで押し切るから。それじゃ誠が。どうする、リーダー。誠に任せてみる。The second time I'm putting something on her. それしかないのかな。大丈夫だよ。危ない橋なら嫌ってほどは。じゃあお願いするよ。引き受けてくれてありがとう。その分僕も頑張らなきゃな。じゃあ侵入場所は最集合時間は18時。了解。いつも通りね。じゃあ18時。よし。とにかく。
功を競う者たちへの妬みそねみに我を忘れ、出世欲に取りつかれたる嫉妬の罪人新島左衛殿、出世のため不正義すら正義と唱える不実、心の怪盗団より。ポストに入ってて本当によこすとはね。罪人でもない私を改心バカにして、都合の悪い人間を消したいだけのくせに。いいわ、先にこっちが捕まえてみせる。怪盗団捕まえたらお姉ちゃんが取り調べするんだよね、地下のなんとか室で。どうして？ううん、前にそんなこと言ってたから。ええ、そうよ、地下の特別尋問室で。時間は限られてるけど絶対吐かせてやるわ。正々堂々。行きましょう。そろそろ戻るから。行きましょう。こんな時間だけど部長に連絡した方がいいよね。この仕事が片付いたらちょっと落ち着くと思うの。そしたら二人で温泉でも行こうか。お姉ちゃん、私ね、お姉ちゃんの味方だよ。誰にも手出しさせないから。変な子。電話。じゃあ私部屋行ってるね。夜分恐れ入ります。新島です。お耳に入れておきたいことが。怪盗団からの予告状です。私宛て。待機？しかも捜査の指揮権を別の者にって。あ、いえ、そのようなことは。はい、承知しました。指示があるまで待機を。はい、失礼します。よし。さて、失敗は許されないぞ。今回、明日は大仕事だ。気合。I'm gonna stop right here. Thank you.
you for watching. And the next one should be the last one.Thank you. Please like, comment, and subscribe.